Aktualności jedynki Igor Skrzypek. Za wsparcie militarne Ukrainy, ale też wsparcie humanitarne i przyjęcie uchodźców. Dziękował Polakom prezydent Stanów Zjednoczonych. Joe Biden wygłosił przemówienie w ogrodach Zamku Królewskiego w Warszawie. Dziękuję Polsko, dziękuję za wszystko, co robicie. Niech Bóg was błogosławi. Tymi słowami zakończył przemówienie w ogrodach Zamku Królewskiego w Warszawie prezydent Stanów Zjednoczonych. Wystąpienie było poświęcone wojnie w Ukrainie. Joe Biden mówił, że wsparcie dla walczącego kraju nie ustanie, NATO jest silniejsze niż kiedykolwiek, a rosyjscy zbrodniarze zostaną osądzeni. Joe Biden podkreślił też ogromną skalę polskiej pomocy dla Ukrainy i Ukraińców.